a kan man ding ahin, Pathen lekhabu theng i simdoh diuva kahin deilhen chu Luke bung 12 chang 13 a pat in hin sim inge kati. Luke bung 12 chang 13 a pat in 21 chan kan sim ding ahi. Chuin mipi lah a kon chun mi khat in, Mihil, nei kikhoppi dingin ka u jah a aseijin ati. Ahivangin aman ajah a, Mihem konna ho chunga vaihom le nei hoppi a eisem em ati. Chuin ajah uva, Chingthei un lang nei pop kilusit jouse a konin kikangse uvin. Ijeh inem itile, hao lheh jongle mi anei chu ahinna ahipoi ati. Chuin aman ajah uva, thulem khat aseijin, Mihao khat gamsunga neh aput behseh jengin, hichun aman alungthim in, Kalou soh chengse, kakoikhomna ding mun la aumpon, i kalo ding em ati. Chuin aman hitin, Bol inge, kachangsal chengse philhang ting, asanga lenjo cheh in sang kate. Chule kalou soh jouse le kathil jouse chu achun koikhom inge. Chule kalhagao jah a, Lhagao, nangma dinga kum sottah dinga thil tamtah kakhol ahi, kicholdon lang, nen lang, chan lang, nomsatah in umin, tinge ati. Ahinlah Pathen in ama jah a, Vo lungthim bei, tujana nalhagao nanga kona kalethum ahitai. Chule nathilgot chengse chu koiya hintem, koiya hitantem ati. Pathen dinga haolouva ama dinga sum kikhol a chu chutobang chu ahi ati. Tulha chomcha kihoulim diuva kahin dei chu ahile, sum manthem ding dan chungchang thudol hin chomcha kihoulim leu hen kati. Mihem hinkho hi ihinkho bana sum ahi. Sum hi mihem a dinga akhoh mama jeng, manchah lou hithei lou. Sum iman uva leiset chunga hinkho kimanchah u ahi nai. Ahile chulaiya mihaosapa sum man dan hi, sum man dan hi iti amanchah em itile gomthat a seiya dinga chu ama ding bep ma Pathen hephalouva manchah ahi. Tuni lha inei igo ho hi Pathen lenggam natohna dinga Pathen in eideipeh u ahina chu missionary na jong itoh uva, neilou chaga genthei ho jong ikithopi uva, chule Pathen lenggam natohna jat chom chom a imanchah jiu ahi nahi. Anina a hi vet kit na hile, chapa vahmangpa chungchang thudol a kimun, Luke bung 15 chang 13 a i vet na hile, ama hin asum hi iti amanchah am? Chulaiya mihao ngolpa chun, Vo kalhagao, nomtah in nen lang chan lang umtan, ati ahile, Pathen adonbutna chu, tujana nalhagao kiladoh ding ahitai, ati ahi. Hia chu, hiche laiya hi hinkho jong Pathen a ahin, sum le pai jong Pathen a ahin, inei igo jong Pathen a ahi ti hiche laiya hin Pathen adonbutna chu ana kimu ahi. Pathen a dinga haolouva ama dinga sum kikhol chu chutobang chu ahi. Tunin aneilou khat na um ahile, Pathen in nang chu nahaosah napa chu amaho kithopi dinga nahaosah ahi. Ahilouva ahile, Pathen in sum napeh chu ama lenggam natohna dinga sum napeh ahi. Nangma hinkho kalval a chu bol thei thei nabol ding, kithopi thei thei nakithopi ding, toh thei thei natoh ding. Ajeh chu sum a crore a lakh in kinei jongle, ihinkho kichai le chu jouse jong kichai ta. Chujeh a chu leiset a goukhol hih uvin, ngat le tui nasuhmang theilouna vana nagoukhol uvin atina chu hichu. Tuni nikho a hi vana goukhol kiti hi ichan geiya phachom ham. Vangam ilhun teng uva ahile, hiche ho jouse chu eihon ilemu diu ahi nahi. Chapa vahmangpa chungchang thudol ivet na le, Luke bung 15 chang 13 a chun, asum neicha sun chu kinoptelnan amang e ti chu. Apa in achan dinga kilom gou chu apetan ahi. Hiche agou apeh phat na chu ama hin akipah a nomtah a, ju nehna anei a, sa nehna anei a, numei chunga kichepna anei a, anom nom a hinkho aman ahi. Ahivanga achasainu chu ipi soh tam tan. Sum chu aman, aman, aman a, ahol be talouva, aman, aman, aman a ahile, kinopchepna aman a ahile, achaina chu amanchai tai. Amanchai a chu akhongkhon a chu hoilai lhung ham tan. Vohkong phung lhung ahi. Voh-en phung lhung ahi. Hiche chu Juda te kivaihomna dol a dinga chu aumna lou ding beh khat chu ama galhung a. Abol lou ding beh khat chu agabol a. Hiche laiya chu ama hi Pathen in ahin beh kha ahi. Na umna ding lom ahipon, na umna lou ding na um tai. Atia hiche laiya chu ama hi alungthim a chu kabol khel tai, tia, thouving katin kapa koma che kit tange, atia, apa lhangaina hinkho chu ahin nei a, apa koma kile kitna ding ahin nei a, hiche va chu abol khel jouse Pathen koma chu confession bol a, apa kom langa kile ahi. Vannoi leiset a hin iti nop in kinopsa henlang, iti hin in kihing jongle, achaina lhunna diu chu Pathen kom hi thotho ahi. Pathen koma kile niu le Pathen eingaidam theina diuva chu, chonset kiseh a Pathen koma kile diu chu Pathen adei ahi nai. Asum nei jouse chu chapa vahmangpa chun, hiche nopsahnan amangin. Ahile, athum channa a kasei nom chu, meithainu kiti khat aumin, aman asum chu iti manchah am. Ama hin aneisun, Pathen a dingin apedoh e. Pathen a dingin atohdoh e, atohdoh e kiti ahi. Hiche a chu miho hin, thil atoh teng uva le anei val atoh ahin, anei ho, aval ho chu atoh uva, hitia chu Pathen koma chu amahon thilpeh chu anei jiu ahi. Ahin meithainu vang chun, alungthim pumpia hi Pathen ngailutna nei a, kei jong Pathen a kahi, kasum jong Pathen a ahi, hiche kasum hi kapeh jongle Pathen in eipeh kit ding ahi ti tahsanna neitah a chu, aneicha sunsun chu Pathen a dinga apeh ahile, hiche a chun Pathen in ama chu apahsan ahi. Midang hon vang anei val apeh u ahi. Meithainun aneicha sunsun chu Pathen a dinga ithel a apeh ahi tia kimun ahi. Hijeh chun Augustine kitipa thusim a isei jing diu ahi. Ama hin Pathen a dingin ahinna apen, Pathen a dinga kisemphatna toh kilhonin, ahinna pumpi apen, chule aman anatoh ho jouse chu Pathen angsunga akisurrender in, hijeh chun Augustine in asei chu, makhai kanei chu tuni chan geiyin kanei e ati chu. Sum makhai kanei chu tuni chan geiyin kanei e ati chu. Hichu ipi asei ham iti ahile, Pathen a dinga akipehdoh a, Pathen in ama ahuhhingna pa, Pathen in achinsah ahinna pa chu tuni chan geiyin kanei e ati ahi chu. Chuti banga hi tunia jong igel diu chu, nasum nei chu iti namanchah am? Nasum nei chu iti nangin nachekhom am? Hiche toh chun iti nachekhom am ti chu, mihaosapa, mihao ngolpa tobanga chu sum le pai nei le gou inei diu ham? Chapa vahmangpa banga chu sum le pai nei le gou chu inei diu ham? Meithainu banga chu sum le pai chu inei diu ham ti hi, hiche point thum seh seh chu tunin gagel u hite ti chu kasei nom ahi. Sum man them ding dan chu, mihaosapan aneite iti namanchah am ti hi tuni hin koimacha sum neilou umpouvin ahi. Aniseh a sum hol ihiuve, aniseh a sum toh kivop ihiuve. Hiche sum kiti hi ivetna ahile, sum kimansah chungchang thudol imu uvin ahi. Mi khat in sum amansah e, paisa amansah e, paisa nong amansah e. Hiche a sum chu amu teitei na dingin aman mun thih alan athih, athih le, athih le, athih le, ahin thihdoh phat chun, kasum mansah kamu tai, atin chua chun, ama hin insah inlhang miho akouvin, kipa thu asei jin ahi. Chutobanga chu tunia hi, kelngoi 100 lah a chu khat mang chu koi ham tile nang le kei ihiuvin ahi. Hichu Pakai Jesu Christa in ahin hol a, ahin kouva, eihon a-o ijah uva akoma iche phat uva chu, Pakai Jesu Christa in eipom uva, ama toh kikot tah a Pathen cha hina dinga chu eichulnam uva, eisuhtheng uva, tunia Pathen cha hina chan u ahi nai. Hichun sopite ho, sum kiti hi iman them a ahile, Pathen a dinga kipana ahi. Iman them louva ahile, sapsetna channa ahi. Hijeh chun Bible a, chondihlou sum in jol le gol kisem in, ati kit nalai jin ahi. Hichun tunin jong sopite ho, sum hi eiho dinga aman atam atam ahi. Iman khel a ahile, eia dinga thina jong hithei nalai ahi nahi. Hichun sum man dan them u hitin, Pathen a dinga itin aman am, Pathen a dinga itin akipeh am, nasum chunga hi Pathen pang hinam ti hi, tunia igeldoh diuva chomcha isei nom u ahi. Hichan chu hisah u hitin, hiche a kon chun expand kibol u hite. Hiche a kon chun kisuhlen u hitin, ilungthim uva hin, kei sum toh kivop jing kahi, kasum man dan dih hinam ti hi, tunin athah in kikhol u hite ti chu chomcha isei nom u ahi. Pathen iseidoh nau chunga Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.